So hello guys, welcome to my blog. Ani ketal blog nong na khai lam sogo daisha. Asak ke video edit mani video edit khai to ni mase voice recording screen khai ko ta ka abon baga sitam janing thasu daisha 3 bar edit ma khlai kam sake time nang ka ang abon baga se video kiri me yang tong siwo tabo hungkai ang kaisa jaga kaki song mai muya fainani logi o thangai tongo hingkai borok ni logi sibin thangnai ang phaiya je phaimaman phaiana henrok an video na nai tongdi yang hingkai ang bego tuit langja kwai basa ja aktini no hingkai norok bahai nang jana an video no khakhayo norok nai thok jaga an video no hani nok nang furungnai je furungmansa hingkai tabo hingkai toi kor sok paikya parani rabat bagano himlai tongo pakiri rok khaina ka mane ang kaisa gam satui haibile nok ni mane bom tora nangan hini tubi phaita yagra khura nangan hini gabon bagai khaina ka bokhorogo hingkai satung mutung hatina amsaga onek hingkai jeng 3 jona hingkai tabo hingkai bagano himlai tongo tabo hingkai kor sokpaika bolongo muya phaya karisa asolai tongo mane hasam ka mane amsagai leng khangkai hingkai lengman gone asolai tongo yango hingkai ko awat la solai tongo wan dalwa muya asaya ko sang to muya ni bre dum no sa phaina halayo on ko khongkai ni bre dum no kai yango ngai kai ki asugui tongkha anu video khameno gai kisai ko bo pukhanai kari fu style khai hinda bini kaisa ko style hinda step da bini kai jeng kai ko yango muya nai tu tong baka asugui tongka aro gong aro ko sogu kai kabang mano aro ngai sang aro muya maya ngai tabuk thangnai yango kaisa gogomoni wo yang go komani sopai tu peka chin nok bai onek sa lomo ngai tabu ngai oro sopai ka yang go ngai yong bo phai ka sing no ngai bo ngai wata na phayu matai ni khana haribu shobun bagai ngai yang go ngai nok malik rong ni saimi asami nok ngai oro khumro kaisa ngai khumbo kisano khum kholai tongo khum ni mung ka gundoras khum motomota ngai obono kholai yang ngai yong song khum belai tongta ngai oro ngai to khongkai onek gabang ma nok guri wese khongkai ka jog oborok ngai orang hinggai ngoro onok malik no kai khena saimi eta sabuni hingga oro thai chuk bu phana tong thai pung ro ngai te rabat bo kai jak hinggai oro tong mane sokpai kita go mani para wong kai yang ngai kumuya ro kai jak hinggai tabong kai oro na sang muya ro phaine hinai hapka oro na kisa bo mangkha eng sai muya oro na kabang ma yang go to muya man ko bol yang kabang 2000 years later tabo hunggai ko yang muya phaya ko yang tola ongkhar ka seng hunggai yang hunggai gari ngau tangsa khali ku phang ro te rabat dok kabang mang ka ki gai yang khong ku ka sa jak hunggai ang ka muya seng mang khai ko nai dia ang phai maneta hunggai muya to baksa sikla sok thabai ka ang ko khongai muya seng ka to khongai ni phai na hayo hunggai te ong muya ta asaya ko hunggai iko ang kai sa tam jani bolong hai manu gari wa omong ga ka mon na be nai no mailuma omon mu abu phane bu mong ka mailuma ko thuma ang tuma to tu khabe ko dawe nge habe no biang kmai ta ka saimele tu kai na hin to mani phui to tu khang kai yang ngong kai ki ang khari phai gai himuya phaya koi kai ta shi matam jani am sa kang video khai mani edit khai voice message khai to ni ma seta ga obas tam jani ngai kmai thong 3 bar kama ka ngai tamung te wai sa ang ko video edit khai na kam se ka cost to video edit khai na ni hingkai yang kai hingkai anu no gai hai khlai tongo hingkai norong na ang frong nai te bo tabu to sang muya mai ne ko kisa se mang ko hingkai tabu hingkai ko andro so ka se nogri ka ang ka andro so no gai kisa video khalai ka hingkai tabu hingkai ko yang go mani muya phaya ko no ko ki feel ka mani muya ma yang text muya mang kha hai pe no kom ngai text yang chin yang para digi tek kong ko tham nai na hilai tongo kai tini asak satung mutung kha anek satung mutung kha kubo kolom ka yang ananu khana na kolom sang mani yang tep se gam sabe pakiri bo kha jang tep kolom kha yang kai yong kai to wata ne ko thakai anu kola phai tane bai ni bin ma to thaka wata ne kai bai to tep sin chai muya ko mang kha bo muya la phai na hai kong mang se sai to kai jeng kai to muya maya kam sak phai sa bo nya kho mane kom ta kai obon ba tek sa yang sin yang nok digin nai thana hilai tong ta kai tabu ngai seng nok thang lai tong go ngai tabu ngai ke seng sok pai ka ani dano soni bagan no sok pai ka yang ngai satung tu nya sek bagan tola teng sa saklam tong malai ke obon ba ngai yang ngai thang lai tong himu ya koi kai ani video no je ketan lai to nai rak subscribe khai ku kai subscribe khai na di ngai te like khai di ngai norong ni te support nang ang ngai te
थानाय तामसानाय थानाय आंनि गोदाल ब्लगाव आं wan chumaya amsik views kabang ma hayan hinay 1k ngan hinay hangkay amsik views bang ka ngan norok ni hamjang ma anote bari wai tong ni hingke ang norok bai tebo ketal blog tu banai hingke tabuk to college ba kisa angko tamsanai college ba kisa off plan hingkay exam pa jabon bagai ta kisa regular blog khlai mano hingkay college dok khulok damsik regular khaimangla blog hingkay tabu hingkay kusung angoro sokpai ka yang tegaisa yang parani lamao angko yang bagano sokpai kaisa parani bagano sokpai ko lamao no sokpai ko tirong nanglai tonga lalai ko hingke tini ni ani video no amsakti no ang furok nai te to furok manglak te sarik ni video kisa furok nai sar nang marok kai norok bai te bo next video ko katal malai nai furok nai nong na ang je furok man sak kai norok ang te bo support khai to ni gite nong nang te furok nai chai tong hingkai tabo hingkai singora kisa lelelaya ko yang hingkai kai kisa no nasing te bro hingkai yang go kisa muya rok khuklai tongo bai song rok ko nga muya khukbai kongkobon bai kisa lelelai tongta hingkai tabo hingkai ko nogo ki feel ka mane muya to asak man phano ko mangkha ngai te kisa parani digi teksa phaya ko thanglai sene hini tong nogo dibor bongi to ka hingkai hingkai tabo hingkai to sarik wngkha hingkai sarik wngman pore kisa parawa sa nongkha hingkai saro nonglai tongo hingkai aso to furung mali yang norok bai next video o malai nai.